Fottí 32 sekenor mazé zodi uggúa maiyafua zená ódde óile, dinor bútore zodi 1700 uore maiyafuaindóre zená gorédde Islamor mazé dóra hádde óile. Assalamu alaikum viewers ókkol, onorá aziya boro important general knowledge ola video ibá onorá saibá hámaha. Onorá zodi internet bebohár goródde óile, BBC soódde óile, CNN soódde óile, RFA soódde óile, honó uggúa bideci channel soódde óile, íbar mazé fottí ekkán hotár mazé musúlmanoré teicerá de hotá ekkán lot faibá, yían óilde musúlmanor cómmonde forda. Añára maiyafuaindóre bóle zulúm gorí górór bútore buwá gorá rakíyore, maiyafuaindóre bóle hók nodi, maiyafuaindóre bóle mouka nodi. Mogor ze decé mouka der, ítara ki gorédde, ítara ki maiyafuaindóre besedde, náki nizor fuainzíaindóre hóraf ham goradde, náki maiyafuaindóre zená goríbolla nelai dedde? Aijkal western culture or mazé, Europe country r mazé zená kiyólla baredde? Yían onorá hoi faro né? Yíanoré uggúa statistic goijjé, yíanoré uggúa study goijjé kissú elómdar maincé. Zená baredde ek lombóror mazé hijab nogorónor zoriya. Hijab hoóde forda gorónor diyán torika asé. Ek dhoillaré hoóde hijab, ar ek dhoillaré hoóde burka. Burka hoóde íba mani ude sok dunúa dahá zaibou de, hijab hoóde íbar mazé yían siyáragan dahá zaibou. Tóile hijab noforónor zoriya zená kiyólla barer, yíanoré onoráre aññí aziya scientifically oré proof goríyum. Amerikar mazé zodi soóde óile, Australiar mazé zodi soóde óile, Fransot, zin Raciya, ítara maiyafuaindóre full network di raikké, maiyafuaindóre full mouka di raikké. Ítara mouka di raikké de no, maiyafuaindór zoriya duniyair mazé income baradde. Tuñí zodi soódde óile maiyafuainde modeling gorér, maiyafuainde car advertising gorér, maiyafuainde pornography gorér, maiyafuainde art culture gorér, dhoilla bodhoilla zin boro boro income ókkolor iín beggín maiyafuaindór hátottún oli aiyédde. Western culture de añáráre teicerár maiyafuaindóre hoóde musúlmane hoóde dance goittó node, ítararé hoóde beforodai neilto node, ítararé hoóde zamaiyainde hoóde mouka node, ítararé hoóde baár kúle ham goittó node. Yíanor mani ekkán dárana, ekkán main point óilde maiyafuaindóre tará baáir gorón, mouka diyan nam loiyóre. Toi maiyafuain baáir óile ki óde? Añára buzí de duniyair mazé beggúnottú aró advance country óilde Amerika. Amerikar hálot onorá hoi faro né? Amerikar mazé zenár rate hoi faro né? Amerikar mazé 32 sekenor mazé uggúa uggúa maiyafua zená goré de dóra há. Yá yó dóra há de hoilla, ar zon loi rape gorédde éilla. Sórasóri zená gorédde íba no gone. Zodi dinor mazé statistic goillé 1800 uore maiyafuain zená goré de ar zon loiyóre dóra há. Tóile éilla éilla 10cán dec asé duniyair mazé, ziínor mazé hái hái zená goré, hái zená, kiyór zoriya? Beforodai solonor zoriya. Ére bútore foóila cúruttu Botswana hoóde dec yían, yíanor mazé 92 percentage foijjonto rape ó. Dui lombóror mazé óilde Lesotho. Lesotho hoóde dec yíanor mazé 82 percentage foijjonto rape ó. Tin lombóror mazé óilde South Africa. South Africar mazé 72 point foijjonto zená ó. Bará asé, íin onoráre aññí share nogorír. Sair lombóror mazé óilde Bermuda. Bermuda hoóde dec yíanor mazé 67 point percentage foijjonto rape ó. Só lombóror mazé asé de Suriname. Surinamor mazé 45 point foijjonto rape ó. Sát lombórot asé de Costa Rica. Costa Ricar mazé dine 36.7 percentage foijjonto rape ó. Ancto lombóror mazé asé de Nicaragua. Nicaragua dec yíanor mazé 30 percentage foijjonto zená ó. No lombóror mazé asé de Grenada. Grenada hoóde zaga yíanor mazé 30 percentage foijjonto rape ó de dóra há. 10 lombóror mazé asé de Saint Kitts. Saint Kitts zaga yíanor mazé 28 percentage foijjonto zená ó. Zená yián ódde óilde ére Islamic córiya nái, Islamic kanun nái. Ze decór mazé Islamic kanun asé, é decór mazé zená noór. Kiyá e decór mazé burhá de hijab maintain goré de étolla bóli. Na, onorá arekkán taajubi buzó. Amerikar mazé armyr cantonmentor mazé dine 18 percentage foijjonto maiyafuaindóre army loiya, army loiyóre zená goré de dóra há. Arek studyr mazé Amerikar mazé dóra háiye de iskulor mazé fuaindóre dui bák goijjé. Dui bák gorónor bútore saádde maiyafuainde tuthúle mask aní nofarér. Mask zettót aní nofarér, yíanoré zettót research goijjé, mastor ókkole, professor ókkole statistic goijjé, Yíanor moiddóme ekkán statistic dóra háiye dé, ze iskúlor mazé maiyafuain edde morotfuain iskúlor mazé, kolecor mazé táito, maiyafuaye morotfuaindóre zenár mouka diyóre, imtihánor mazé maiyafuaindóre morotfuainde pre gorí de. Éilla éilla ho parsent, 25 parsent maiyafuain dóra háiye iskúlot adde kolecor mazé. Yían toó eddur giya hotá no, taajufi hotá no. Taajufi hotá óilde yían, kissú kissú kolecor mazé, Yuruf adde western kountrir mazé éilla dóra háiye dé, kolecor mazé maiyafuain fas óibolla bóli mastor loiyóre 18 parsent hórafi ham goré. 18 parsent maiyafuainde hórafi ham goré, kolecor mazé adde iskúlor mazé fas óibolla bóli. Keén onorá thík fúinno. Yíanor mazé honó dhaut nái. Edún niróc hotá, edún niróc lofzo, iín onorár muúntu kiyólla ainné dé aññí bídiyo ibár mazé. Onoráre yían furúf goittó saiyí dé, Kuran adde hádisor maiddóme yían hoilla gollot dé yían onorár muúntu sábit gorí. اللہ قرآن مجید میں سورہ اسراء، سورہ نمبر 17، آیت نمبر 32 میں فرماتا ہے، دیکھو، زنا کے پاس بھی نہ بھٹکنا، کیونکہ بے شک وہ بڑی بے حیائی کا کام ہے اور بہت برا چلن ہے۔ Translation. Tuáñra tuthúle zenár ate hasé foijjonto nofakkáiyo. Kiyólla, yían bicí boro beháyai adde bicí hóraf rasta. Sura Isra, kitafor nombor óilde 17, ayator nombor óilde 32. پھر اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں سورہ نور، سورہ نمبر 24، آیت نمبر 30 میں فرماتا ہے، اے رسول، ایماندار مردوں سے کہہ دیجیے، اپنی نظروں کو نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ Translation, Sura Nur, 21 lombor kitab, 30 lombor ayat. Musolman morotfuain ókkolóre hoóido, ítara nizor nozororé nise rakók, nizor córomgáre héfazot gorók. Ei message yían ódode ammattá maiyafuaindólla aiccé. عورتوں سے بھی کہہ دیجیے کہ اپنی نظروں کو نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ Sura Nuror mazé 31 lombor ayator mazé maiyafuaindóre ki hoiyé? Musolman ókkolór maiyafuaindóre hoó, nizor nozororé nise rakíbolla, nizor córomgáre, nizor aifor faáthoré lukai rakíbolla. Allah says in the Quran, in Surah Ahzab, chapter number 33, verse number 59, O Prophet, tell your wives and your daughters and the believing women that when they go abroad, they should put on the cloak, they should put on the jilbab, so that they shall be recognized and it will prevent them from being molested. Translation, Sura Ahzab, ayat nombor 59 mazé, E nobi, tuáñr bibi aindóre adde, tuáñr zérfuaindóre, nizor sínar uore adde, nizor jisímor mazé nittitti matá hól lotkai rakíbolla. Kiyólla, éilla zodi matá hól lotkai rakédde óile, uruná lotkai rakédde óile, ítararé siná nozaibó. Ítararé zodi siná nozadde óile, aksar maincóttu ítarar uore zenár kiyal nuaibó. Ítararé ar honíkka fáñcai nogoríbou. Ítararé lussán goittó nosaibóu. Tuñí zodi uggúa Kíríccanor fúañijja óile, uggúa western culture, European maincór fúañijja óile, e hotágan kintu onorá zodi ítarallói share goillé mottor ítara boçór gorí ki zuab dibou hoit fao ná? Túro, eén 2023 cómor mazé, 23 centuryr mazé bái tuáñr bútore aijjó eilla aif asé dé niya? Tuñí eilla báfit faro dé niya? Tóile mogor añára yían báfi kiyá, añára añárar fuzzíaindóre, añárar bou bibiaindóre nizor zanottú uore ador gorí, étolla bóli añára ítararé sób cómoi protect goittó sai, ítararé sóoñlto sai. Mogor western culture báfe dé, ítarar zetó mouka de, etó ítarallá bála. Mogor añárar báfa yían alada. Añárar dón sombottí, asól dón sombottí óilde iman, forda, háya, córom. Tóile uggúa maiyafua zodi forda nogoródde óile maiyafua íbar side effect yían. Taré ofor morotfuainde kiyal dibou, morotfuainde lussán goittó saibóu. Onoráre hádis ók, ayot ók ki nái translation gorí di, nizor mukór lofzó loiyóre aññí ayot nóhoi kiyá, oinno scholar ókkole buáis di, mogor aññí translate gorí di. Onoráttu fúniyoré ze maincóttu aif nelaibár asé, ítara aif nelai nofaré fán. Hoóde yían hoilla hótara saiyó. Añára ze cúlor mazé, Bormár mazé aiccílam, añárar maa bóinain góror mazé sairó dhákottú gíra diyar bútore accíl, compoundor bútore accíl. É sulor mazé añára ítarattú komzuri nódekí, weakness nódekí, beháyayi nódekí. Aijkal zettót oinno ekkán decót aáigiyói, é decór motafek zettót ítararé añára neilto dir, mouka dir, ítara din ba din hótara ói zargói. Kiyá? Honó din zettót ítara bar kúle no neile, Asim bin Maiyé zettót bar kúle neiler, ítara señs zargói. Yíanor maáni eén noó de añára maiyafuaindóre góror bútore baní rakíyum. Añára yián hoitó saidde maiyafuaindóre sóoñlibar hotá. Añára ítararé zeto sóoñli farim, zeto protect gorí farim, eto añárar izzot baríbo de. Añárar zodi ítararé sóoñli nofaridde óile, añárar izzot balance ebbe zero. Onorá video ibá scientifically ore proof goijjé de yíanor mazé onoráttu keén laiggé de yían comment section or mazé buzáiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.